Si, do, si, mi, la, la, si, la, re, so, so, la, si, la, so, fa, la, do, mi, re, la, si, do, si, la, so, si, re, fa, mi, re, Do, si, la, so, fa, la, so, re, la, so, fa, si, la, so, do, si, la, re, do, si, re, do, so, la, re, do, si, la, mi, re, do, mi, fa, so, so, fa, do, fa, so, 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 fa, so, so, fa, so, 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 fa, so, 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 so Fa la do mi re, do si do mi so fa la so La si do re, fa so so la si La so la si so si so la si la La si do fa mi re, fa so si do si la si la si La so si so la so fa la so fa mi re do mi re do si la La si do re mi fa re la si do re mi fa so fa mi re do si La mi re la fa la mi si la re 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 mi re mi re do si la so la la si do si mi mi re do si la La si la re re do si la so la si do si mi re si so fa fa la do mi re La si do re do fa mi do la so si re fa mi re do si la so fa la so re la so fa do fa so Re mi re do si la so la so la so do mi re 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 la do fa mi re fa la si la so fa so mi re do si la si la so fa re do si fa re do la fa re e mi re so so la so si la re la re so so si so si so si la mi fa so so si so si so so si la re re so